Je to až k neuvěření, co Miro Konopka během své kariéry automobilového závodníka stihl a zvládá. I když jej znáte a myslíte si, že něco o něm víte, pletete se. A musíte hodit okem do životopisu této slovenské legendy a nesmíte zapomenout na statistiky šampionátů napříč zeměkoulí. Som podnikateľ, popri tom závodím, to je asi všetko, čo vie k tomu povedať. Ako vidíte, toho roku krstím nové auto, je to BMW M3 v triede A. To teraz som jazdil s tým istým typom, lenže v triede N. To Ačko by malo byť o niečo silnejšie, hoci nám to nevyšlo. Vlastne dokončili sme ho až teraz, v polke sezóny, ale bohužiaľ to už je problém fabriky BMW, ktorá má prioritu motor pre Williams Formuly 1. Tým, že Gerhard Berger sa stal riaditeľom celého motošportu BMW, tak všetci privátni jazdci a celý vlastne program cestných automobilov vyšiel mimo. Takže tým pádom sme to doteraz nevedeli dať dokopy veci, ktoré potrebujeme, no a bohužiaľ až teraz vlastne auto krstíme. Minulý rok som bol majstrom Slovenska, tretí som bol v tej európskej zóne, to je také asi top, čo sa dá jazdiť v tejto našej oblasti, v tej svojej triede N. Tú sezónu by som chcel jazdiť s Ačkom, toho roku budeme viac menej skúšať, budúci rok by sme chceli začať jazdiť s Ačkom celú túto európsku zónu, no a chceli by sme ísť na víťazstvo, však tie ciele sa stále rastú, takže chceli by sme vyhrať. Kolikrát byl mistrem na své domácí scéně, zjistíte, když si pomůžete kalkulačkou. K tomu tituly středoevropské, české, polské a jeden maďarský. Na nic si nehraje, když o sobě ve světovém měřítku mluví jako o gentleman driverovi, a tak to má být. Jenže ani tady se nemůžete dopočítat, čím vším tento závodící podnikatel prošel. Najhoršie bolo, že som sa nemohol dostať asi ani do depa s tým autom, no a sme tam 2 hodiny stáli, kým prišli mechanici. A zrejme to už nemá zmysel ísť ďalej. Máme 3 hodiny stratu, v podstate ešte sme len ani nie uprostred závodu. To hovorí ako aj Nemci, že to nemá zmysel, to sa púšťať do toho. Že možno o rok. Jde hlavně o vytrvalostní závody, jakkoliv nemůžeme opomenout třeba jeho sezónu 2003 v sérii Porsche Super Cup při Formuli 1. Ale pojďme už na hřiště Endurance, neboli do vytrvalostních bitev po celém světě. Vrcholem tohoto dění jsou maratony na 24 hodin, které zdobí motorsport už od meziválečného období. Pre mňa, ja sa musím špecializovať na tie vytrvalostné preteky. Tam to nie je úplne o tej rýchlosti, tam je to trošku aj o tých skúsenostiach, taktike. Je to trošku o niečom inom. Tie šprintové preteky už mi až tak nesedia, jasná vec, mám svoj vek. A mám takú túžbu proste dostať slovenský tím pod slovenskou vlajkou do toho Le Mans, aby tam na začiatku bolo ARC Bratislava Slovakia, aby to som nebol pod nejakým Porsche tým Felbermayer alebo niečo iné. A opět můžeme vidět, že Miroslav Konopka není troškař. Jako první Slovák závodil v předlouhých bitvách všude možně. Ovšem na vrcholu tohoto odvětví je bez pochyby legenda jménem 24 hodiny Le Mans. Bratislavský bojovník byl na dráze Lassard 2krát, vždy z Porsche GT. V roce 2010 byl týmovým kolegou továrních hvězd německé značky Marka Lieba, Richarda Lietze a Wolfganga Henslera. To bylo ve stáji Felbermayer Proton. Průkopníkem byl a je. Naposledy se jim stal na pomezí sezón 2015 a 16, kdy se svou stájí ARC Bratislava vstoupil do šampionátu Asian Le Mans Series. Na tamních závodištích, včetně japonské legendy jménem Fuji, bojoval za volantem Audi R8. Po jeho boku byla opět velmi poutavá jména, například Němec Pierre Kaffer či Fairuz Fauzi z Malajsie. Nejlepším místem byla 4. japonská příčka. V
teplých krajích se Mirovi a spol líbilo vždycky, takže pokračování v asijském dobrodružství není překvapením. To by ovšem nebyl slovenský multišampión, aby nepřišel s něčím novým. Možnosť kvalifikovať sa je vo viacerých triedách. Tie triedy sú viac menej 3. Je to jedna GT-čková trieda naša. Tá bola najsilnejšia. Tam je tak silná továrenská podpora tých ostatných tímov, že ja si myslím, že my, ako keď nepôjdeme pod nejakým továrňou, tak asi by to bolo veľmi ťažké. Druhé triedy sú tie vlastne triedy prototypov. LMP3, LMP2, LMP1. To sú vlastne tie klasické autá z Le Mans, ktoré väčšinou poznajú aj diváci, aj ľudia, že vidia to v televízii. Jeho stáj ARC Bratislava vyrazí na asijské bojiště Le Mans s prototypem kategorie LMP3. Tolik typické křiklavé žluté zbarvení slovenské sestavy tak bude opět zářit na exotických tratích Zhuhai, Fuji, Buriram a v Sepangu. Asi je to cesta, keby som aj v tom Le Mans štartoval, ja nemôžem štartovať s vozidlami triedy GT3, ktoré vlastne mám, lebo Le Mans jazdia len vozidla vyšších tried, GT a podobne. Takže rozmýšľali sme aj o tom, že možno zmeniť úplne triedu. Možno preto raz som si zadovážil prototyp LMP3 a skúsime ísť cez triedu LMP3, možno pojeme aj GT, aj LMPčka. Skúsime, kadeľ to pôjde, proste spravíme preto všetko, uvidíme, ak sa nám bude dariť. Asijská expedice je zatím ještě daleko, takže Miro Konopka je plně soustředěný na evropské boje. A v polovině sezóny 2016 se může radovat. V prestižním mistrovství Blancpain GT Series Endurance Cupu je se svými polskými kolegy Teodorem Myškovským a Andřejem Levandovským po 3 z 5 závodů na 5. místě. Posádka nádherného Lamborghini Huracan GT3 dokázala být ve své kategorii 2x třetí a v tabulce jim na 2. místo schází drobné 4 body. A pozor, hlavní řeš sezóny je právě teď před námi. Jde o jeden z nejslavnějších závodů světa, maraton 24 hodiny Spa-Francorchamps. Miroslav bude v ardenských záhybech bojovat po 5. a má šanci na další úspěch. Nemůže se dočkat, jak se bude hnát s křiklavým Lambem všemi těmi prostulými úseky La Source, Eau Rouge, Ride de Lyon, Blanchimont. To stačí. A vám, divákům Digisport TV, stačí zapnout svou televizi a v přímém přenose sledovat dění tolik výjimečného závodnického cirkusu.